Most holy, O sacrament divine. All praise in all thanksgiving be every moment thine. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise in all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise in all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O my God, I believe, I adore, I hope, I love you. I beg pardon for those who do not believe, do not adore, do not hope, do not love you. O most holy Trinity, Father, Son, and Holy Spirit, I adore you profoundly, and I offer you the most precious body and blood, soul, and divinity of our Lord and Savior Jesus Christ, present in all the tabernacles of the world, in reparation and satisfaction for all the outrages, sacrileges, and indifferences committed against him. Through the infinite merits of the Sacred Heart of Jesus and through the Immaculate Heart of Mary, I pray for the conversion of sinners. Amen. Amen.
Ave Maria Purisima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurang na niya mong Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngalan ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mauasin salamat sa imo sagkod paman. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ansa mong kakanon sarwal daw itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraw. Mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mauasin salamat sa imo sagkod paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaro ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara, mahal na sakramento na sa langit, gikan. O mauasin salamat sa imo sagkod paman. Pag umaon na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring ang pagumaw sa kainot-tinote panggayong aldaw sagkod pa naman yun yan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasatlan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo na nga ipukan. Sa imong pagkaherak. An enot na mamunduo na misteryo ang pagpamibi ni Jesus sa tatamnan ni Hitsemani. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sarwal daw itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugoton, di agawon mo kami sa mara. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mga babae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, inaning Diyos, kamen makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo.
Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurangan ng Diyos yaon sa imo. Pinaorog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahayan si mong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Pag-umaw na namaan aki pati na ni Espiritu Santo. Siringgang pag-umaw sa kainot-inote panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan samon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo ng ayipukan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo, ang paghampak kay Jesus sa hariging gapo. Aman niya mo na yaong ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Magdatong ang kaadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa dagan, instiring sa langit. Ang sa mong kakanon, sa aral daw itaw mo sa muya ang yan. Patawaran mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umawon, Santa Maria, Inaning Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag-umawo ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo.
Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagad pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipokan sa imong pagkaherak. Ani katulong misteryo ang pagpurona nintuno kay Jesus. Ama niya mo na yaong kasalangit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. An sa mong kakanon sa rual daw, itao mo sa muyangon yan, asin patawadon mo kami kan sa mon makasalan, siring na pinapatawad niya mo ang managkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos siyaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababay gabos, asin urog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasala, ni pamibi mo kami ngunyan, sagod sa pagyadan niya mo. Amen. Pag-umaon na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo na nga ipokan sa imong pagkaherak. Ani kapat na misteryo ang pagpasa ni Jesus kang krus, pasiring sa Kalbaryo. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin, siring sa langit.
Ang sa mong kakanon sa aral daw ito mo sa muyang niya, patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay an sa imong mahal na aking si Jesus. Tara kagurangnan Maria, Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya mo. Amen. Pagumawon, Santa Maria, Ina ning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pagumawo ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw, sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng inferno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo ng aipukan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo ang pagpako asin pagkagada ni Jesus sa krus. Ama niya mo, nayaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa Ang langit. samong kakanon sa rual daw itao mo sa moyangon yan, asin patawadon mo kami kan samon makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawon mo kami sa maraot. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinarok ka karahay sa mababae gabot, sa sinurok pa karahayan si mong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kami makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiyadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kaman makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaorok ka karahay sa mababay gabos, sa sinurok pa karahayan sa imong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kamen makasala ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa pagyadan niya mo. Amen. Pag umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siringgang pag-umaw sa kainot-anot panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, or nanggayo ng po kan sa imong pagkahirak. Tara Santa Mariang Reyna, inanim pagkahirak, tara kabuhayan, asing kamisan, ika ang pinanarigan niya mo, ika ang inaarang niya mo na mga isinubol na akin ni Eva. Ika ang pinag-aaghang niya mo na mga pinagbabakho, asin nananangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, lilinya kami kan mga mata mong mahihirakon. Asin pagkatapos kay ning pagsubol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na aking si Jesus. O mahihirakon, o maunggayon, o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami Santa Ina ning Diyos. Tanganin pa pagkanigo na maggamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, an sa imong bugtong na aki, hulikan sa imong pagkanitaw, pagkagada na sing pagkabuhay liwat. Binalukat para sa mo ang balos na iyo ang buhay na daing kasagpuran. Nangangayo-ngayo kami na itugot mo, horok niya mo kan mamis. Kamahal-mahalin Rosaryo. Mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang saindang mga katukdoan, asin makamtan niya mo ang saindang kapanugaan. Huli man sana kay Yeso Kristong kagurangnan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa Sa ngalan ngalan ni ng Ama Ama at at ni Espiritu Espiritu Santo. Santo. Amen.
fructum novo ceda tritui, prestet fides supplementum sensum defectui. Panem de cielo pretististi eiis. Omni delectamentum mensiavente. Oremus, Deus qui nobis sub sacramentum mirabili, passionis tui memoriam reliquisti, tribue quesumus, itanos corporis et sanguinis tui sacra mysteria venerari, ut redemptionis tui fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vives et regnas in saecula saeculorum. The divine praises. Blessed be God. Blessed be his holy name. Blessed be his holy name. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be Jesus Christ, true God and true man. Blessed be the name of Jesus. Blessed be the name of Jesus. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most sacred heart. Blessed be his most precious blood. Blessed be his most precious blood. Blessed be Jesus in the most holy sacrament of the altar. Blessed be Jesus Christ in the most holy sacrament of the altar. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be the great Mother of God, Mary most holy. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her holy and immaculate conception. Blessed be her glorious assumption. Blessed be her glorious assumption.
Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be the name of Mary, Virgin and Mother. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be Saint Joseph, her most chaste spouse. Blessed be God in his angels and in his saints. Blessed be God in his angel, in his saints. Sa imo kagurangnan Hesu Kristo, sa muyang idinulot asin idinudulot an sa mong mga pamibi nin pasasalamat, patin pag-omaw sa imong kamisamisang ngaran. Sa imo man sa pinagkakatiwala niya mo an sa muyang mga kaipuhan, an sa muyang mga katikapuhan, asin ninahagad mi, nintabang, sa samong sadiri, sa tao kan samong kaluyahan, asing kapatawadan kan samong mga kasalan. Ipnuan mo man po, ang kulang sa mo, tanganing kami, naginsiring sa imo, naghihinguwa, na mabuhay sa pagiging mga aki nin Diyos, na mumuot sa imo, kagurangnan, urog sa gabos, asin naglilingkod sa imo, sa paagi kan sa muyang pagmakulog asin pagmangno sa mong mga kapwa. Initas niya mo sa imo ang mga pamibi na sa muyang dinadara sa altar ngunyan na aldaw para sa intensyon kan sa muyang Santo Papa, sa Papa Francisco, kan sa mong mga obispo, urog na kan sa muyang obispo digdi sa Diocese in Legazpi, si Bishop Joel Bailon, para sa isang mga katabang na mga padi sa pag-ataman kan sa imong karnero. Initas niya mo sa imo ang mga devotos nin mahal na ina, ang mga nagsusungko sa iya sa harong na ini nin mahal na ina. Initas niya mo sa imo ang maabot asin ngunya na daw ang preparasyon para sa Diocesan Marian Youth Pilgrimage. Nitas niya mo sa imong mga kabataan na sinda kanumpong mamatean, mahiling ang simong pagkamot asin huli man sana sa pangataman nin mahal na ina, sinda makarani sa imong puso. Nitas niya mo sa imo ang gabos ng mga nagihelang, ang mga may kamatean, rug na itong mga nanluluyan, buot ninhuli man sa nasindang mga pinag-aagian na kagabatan, darakan sindang helang, darakan sindang mga problema. Initas niya mo sa imo ini, kagurang na Hesu Kristo. Siring man, mga kaugmahan, kan sa mo yung mga tugan, sa mga kasimbagan, sa sindang mga kahagadan, sa mga pamibi na sa pagmati ninda sin pagtubod sa imong dinangog, asin tinawan, sinda ning kagianan. Nitaas man niya mo ini, gabos sa mga pamibi na ini. Nahagad niya mo sa imo, nagkiyahan mo kami sa gabos na aldaw, asin pakapanoon mo ang aldaw na ini kan sa imong biyaya. Taning kami man, maging instrumento, maging daluyan kan sa imong biyaya. Asinan matada sa samo, kaugmahan, gikan sa pusong namot sa imo, asin bilog na buhay na pagdusay sa samong kapwa, sa huli man sila sa pagkamot sa imo. Bendisyonan mo kami kagurangnan, asin gabos na uya digdi, patin man sa mong yung pinapamibi niya mong mga namumutan. O sacrament most holy, O sacrament divine,
praise and all thanksgiving be in every moment thine, be in every moment thine.
Matindog po ang gabos. Umaonan kagurangnan, mag-awit sa kaugmaan, patanugon ang gitara, hayupon niya tuan trumpeta, asin magtugtog sa arpa. Pinagian sa tuyang mga pasan, kan kita na sa Ehipto, sa iraram kan kadikluman, umaon ang kagurangnan, mag-awit sa kaugmaan, Patanugon ng gitara, hayupon yato ang trumpeta, asin magtugtog sa arpa. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo, ang kagurangnan mapasindo. Ngunyan aldaw sa tuyong man ginigirumdo masin sineselebrar ang buhay asing kabanalan ni San Francisco de Assis. Huli man siya na sa pagkaherak nin mahal na Diyos, sa siyang pusong mamumuton, sa iyang pusong banal, kita maghagad ning kapatawadan sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sindo mga tugang, tadag kasala ko nin makuri, sa isip sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angeles sa sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tang Diyos. Mayroong manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, kaheraki kami, kagurangnan, kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kristo, kaheraki kami. Kagurangnan, kaheraki kami. Kagurangnan, kaheraki kami. Mamibi kita. O Diyos na nagbuot, iladawan ki Kristo, si San Francisco de Assis, sa kadukaan na sin kapakumbabaan, warasan na kaming naglalakaw sa siyang inagihan, makasunod sa imong aki, asin maugmang makaayon sa imo sa pagkamuot, uli kay Yesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kibamong nabubuhay, asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos sa paginanyog kan mga babasaw.
Enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Job. An kagurangnan nagtaram kay Job halis sa bagyo. Nasasabutan mo na lamang an kaagahon puon na ikanamundag. Isinubol mo an kaagahon sa saiyang kamugtakan. Tanganing kaptan niya an mga gayad ning daga asin yugyugon na mahulog ang mga tampalasan. Iyan magiging siring sa laboy na nasa hurmahan, asin tinitina siring sa gubing. Alagad hinahali ang liwanag sa mga marumbot, asin binabari ang takyag na mapaabaw-abaw. Nakalaog ka na sa mga burabod ning dagat, o nakalakaw ka na sa kairaruman ning kaladman. Nahiling mo na ang mga tata ning kadagatan, o ipinahiling na sa imo ang mga tata kan kahararuman na kadikluman. Napagrurup mo na ang kahiwasan nin kinaban. Pagsabi ko na isihan mo na igigabos, sa inandalan pasiring sa pinag-eerokan kan diwanag, asin sain anrona kan kadikluman. Tanganing madara mo iyan sa saindang mga kasagkudan, asin ikatukdo mo an dalan pasiring sa saindang pinag-eerokan. Naaraman mo ni, huli tanabondag ka sa kaidto, uhuli tahadawig na an kabilangan kan sa imong mga aldaw. Si Job nagsimbag sa kagurangnan, uya ako, sarong mayo nin halaga, ano an isisimbag ko sa imo? Tinakpan ko kan sa kong kamot an nguso ko, makasaro na akong nagtaram, day na ako masimbag. Minsan nga ni makaduwa pa, alagad day na ako mapadagos. Ini ang tataramo ning kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbag po. Pasunoda ako kagurangnan sa dalan nin buhay na daing katapusan. Pasunda ako kagurangnan sa dalan ng buhay na daing kasagkuran. Kagurangnan, pinagsiyasat mo ako, asin midbid mo na. Ara mo na ang sakong paghingalo, asin pagbangon. Matatalastas mo ang sakong iniisip, minsan sa harayo. Matatandaan mo ang sakong paglakaw, asin paghigda. Ang gabos kong gawi, hayag sa saimo. Simbag po. Pasunoda ako kagurangnan sa dalan ng buhay na daing kasagkuran. Sain ako makakaduman, hali sa imong espiritu. Hali sa atubang mo, sain ako madulag. Kung suminakat ako sa kalangitan, yaong kaduman. Kung humilig ako sa kairaruman, ituon ka man duman. Simbag po. Pasunoda ako kagurangnan sa dalan ng buhay na daing kasagkuran. Kung gamiton ko ang mga pakpak ning kaagahon, kung umuntok ako sa kapurupuruhin nin dagat, minsan duman aantabayan ako kan sa imong kamot, asin pupugulon ako kan tuumong kamot. Simbag po. Pasunoda ako kagurangnan sa dalan ng buhay na daing kasagkuran. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Umawan ang Diyos, alleluia. Umawan ang Diyos, alleluia. An kagurangnan mapasindo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Si Jesus nagsabi, erak man mo Corozain, erak man mo Betsaida, hulita kun sa Tiro asin sa Sidon, ginibo ang mga milagro na ginibo sa Sindo,
Haloy na kuta na sindahan nagsulsol, nagsuulot, nin sako, asin nagtukaw sa abo. Kaya ang paghukom, urog na magian para sa Tiro, asin Sidon, ki para sa Indo. Asin ikaman Kapernaum, nag-iisip kang sumakat sa langit, ibababa ka sa kairaruman. An minadangog sa Indo, minadangog man sa ko. An minasikwal sa Indo, minasikwal man sa ko. Asinan minasikwal sa ko, minasikwal sa nagsugo sa ko. An marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo, matukaw po. Diyos marhay na aga po sa indo mga tugang. Ngunyan na aldaw sa tuya na ginigirumdum asin sineselebrar si San Francisco de Assisi, taga Italia. Siya ang sinundan ni Padre Pio sa Roma na sikat na santo. Pero bago pa man si Padre Pio, nagsunod man sa iyang paarog asin kamautan na maging banal, iyon babayi na midbidon man si Santa Clara. Kadakol siyang na-inspirar ng mga tao na maging banal. Asin ano ang naka-inspirar sa siinda? Ang sa iyang kasimplihan. Ang simpleng tao, malinaw sa iya kung anong mahalaga. May kadunungan siya na mahiling kung ano ang minadanay. Asin may kusog nin buot na talikdan ang mga bagay na napapara. Yan po si San Francisco. Kaya kaya niya na mabuhay na minsan duka materially, pero sa espiritu, duka. But sabihin kan duka, aram niya na di siya mabubuhay na mayo ang Diyos. Ninhuli tagabos, na biyaya, gabos na karayahin, gikan sa Diyos. Si San Francisco dapat niya man na pasalamatan ninhuli ta sa iyang mga misyonero ng mga Fransiskanong nakaabot po digdi sa Pilipinas, igwa kita nin debosyon kay Nuestra Señora de Salvacion. Ang nagwalat po kay ni nagpamana sa sato na debosyon, iyo ang mga Fransiskano na hali sa buhi. Kay ito, ining huruan, midbid sa ngaran na kagnipa, binibisita sa naini dahil sa rong kapilya. Bako po ining parokya na may permanenteng padi. Kaya, ninhuli sa seinda, nakaabot ini sa to, na debosyon na ini, kino sa Señora de Salvacion, asin ipinamana sa to, bilang regalo na atamanon, papadanayon, asin papalakupon. Kaya, kung bako sa mga Fransiskano gayod, mayo na ini, dahil pinagtangkaan na punduhon ang debosyon sa mahal na sa titulo, sa imahe na ini. Dahil may mga tao kayo sa simbahan habo, kan imahe na ini. Na iskandalo sinda na si ina, may kabit-kabit na aki, nagaribaga, kinukua, hali na sa impyerno. Kaya, sa rason na iyan, asin iba pang rason, nasa peligro kayo ito na mawara ini. Pero salamat sa nanindugan na Fransiskano. Kaya dapat niya itong pasalamatan si San Francisco de Assis. Sa liwanag kan tataramon ng Diyos na ipinahayag sa sato, asin man kan season of creation na sa bilog na simbahan sa Kinaban, ang aldaw na ini kan piyesta ni San Francisco, pinagseselebrar bilang pagtatapos kan season of creation na nagpuon po kan September 1. Asin ngunyan, October 4, iyo po ang culmination, ang huring aldaw. Ano ang season of creation? Ang season of creation, sarong oportunidad, tinataw sa to kan simbahan. Pinupukaw kita sa kahalagahan, kan kapalibutan, kan mga nilalang, nin mahal na Diyos. Ang kinaban na ini, na sa tuyang ierokan,
Saro man sa tuyang harong sa kinaban, an kinaban. Gabos kita nakikiistar man sa nadigdi, minaagi. Asin ini tinaw sa to, tanganing kita makapreparar, makaabot sa langit. Kaya ang gabos na yaon digdi tinaw sa to, tanganing maging tabang sa to. Pero, bako sa na sa to, kundi sa mga maabot na henerasyon. Kaya kaipuhan na atamanon ta ini. Di ta pagratakan ang bulod, ang dagat, ang salog. Ta ini ang nagbubuhay sa to, sa kita nagkukuha ng pagkakan, kundi sa dagat, sa salog, sa kita nag-iinom, kundi hali sa daga, sa mga burabod. Digdi kita nabubuhay. As in, iniday ta dapat paglingawan, ta kung nakalangaw kita kan kalagan ka ini, sa ngunyan pa sa narinaratakan tasin, sa pagratak ka ini, nirarautaman sa nasadiri ta. Patin, mga kaakian na mga maarabot pa. Anong iwawala ta? Kung ngunya nahiling ta, malinaw-linaw pa ang salog, pero kung padagos ang pag-ati, pagtapok nin mga ati dyan, ati nin tao, ati nin hayop, mawawara iyan. Pero ang taon makaskason sa na iyan na mawara, kung magparaputol kita ning kahoy sa kabubuldan, pwedeng mawaraan mga burabod, sa kita makuan nin inumon. Pwede pa kitang matahuban kan mga kabuludan na iyan kung magrasay na iyan. Ano pa mga sira, masisira man sa tuwing madadakop sa dagat, kung ang mga may madadakop man nga ni kita, dikit na, bako ng sapat para sa gabos, asin ang mga sira na iyan, ang kinakakan, mga plastic na hali sa mga itinatapok tang mga sachet, kan mga sabon, kan mga shampoo, asin mga pinagpapatusan kan mga binakalta sa saod. Yaon iyan sa dagat, minabulos dyan, kasarabay kan tubig asin plastic, kinakakan, kan mga sira na kinakakantaman. Kaya kita man siya na, nagkakaag sa piligro kan mga sadirita, pag kita mga tugang, di na nag-aataman kan kapalibutan na regalo ning kagurangnan. Si San Francisco, ini ang nahiling niya, na ang mga gamgam sa langit, ang bulod, ang bulan, ang aldaw, gabos iyan konektado sa iyang buhay. Asing kita, konektado sa lambang sero. Kasuhapon mga tugang, nagadan po sa kuyang ayam na ataman, si Dola. 5 taon ko man po siyang nakairibanan. Poon pa, nakalampas, nakasurvive sa pandemic. Pero digdiday nakasurvive. Nagparasukan ng dugo. Sabi kan doktor, igwadaan ng bakterya, igwan ng virus, nayaon na sa iyang dugo. Ngunya na aga, napag-araman ko nakadakol ng mga ayam pala ng mga nagadan na digdi sa huruan. Na wawaran patinin anit, sabi sa ko. Basta na siya nang nagagadan, dahil aram ko anong kausa. Pero yan mga tugang simptomas iyan na maati na ang sa tuyang kapalibutan. Pati gayo din mga tubig na iniinom ta, hali po sa gripo, na tuod, kadaklan digdi tuod na pag-inuman, baad maati na iyan. Ang kapalibutan, maati na. Kung nata ang mga hayop, bako ng at home digdi, dahil maati na ang sindang pinaghihiruan, maati na ang sindang kinakakan, yasin iniinom. Ngunyan ko sa na iyan na araman, pag-una ko, suayam ko sa nan may nagihelang, dahil na napugulan, dahil na nabulong, nagadan na sana. Nagparasunggo, pag-una ko sa init sana, kan nagsuka na, mayo na. Ito palan, suati, yaon na sa iyang dugo. Simptomas ini, na maati na, asin maati, dahil da ita na naataman, nararatakan ta na ang kapalibutan. May oras pa mga tugang. Ang malaubis po niya to, nag-text ngunya na aga, basahon ko na sana po sa Indo. Dear brothers, sabi sa mong mga padi, a blessed feast of Saint Francis of Assisi. Today, the Universal Church concludes the annual observance of the season of creation
But here in our diocese, we still have until November of this year for the environmental stewardship phase of the year of stewardship. In all parishes, may encourage everyone to consider the following. First, legacy. Let us commit to regular, continuing parish activity as an expression of our care for creation. Please review the suggested activities. So yaon duman tree planting o tree growing, community cleanup, backyard gardening. Kadua, advocacy. Kindly identify an environmental concern within your parish community that you will address. Quarrying o pagpara patag kan kabuludan tanganing kuahon ng mga daga o gapo dyan. Deforestation, pagparaputol nin mga kahoy. Pollution, pagparatapok nin ati sa salog o sa dagat asin iba pa. Waste management, no. Nagkalat ang mga basura. Pangtulo, go eco-friendly. Please promote practical changes for sustainable living. Eliminate single-use plastics during church activities and encourage the use of reusable tumblers at gatherings. Sa aga madigdi, mga 3,000 na mga kabataan, sana igwasindang tumbler. Iwasan ang lalo na sa mga church activities, pagpara inom sa mga saradit o sa mga mineral water. Minsan, kung sa insan iyan, tapok. Pwede man ko tayo i-recycle. Pwede man iyan ma-prevent na magkalat sa paginin recycling. Sabi pa nin sa itong mahal na obispo, get people thinking about our impact on the environment with the 6 R's. Rethink, refuse, reduce, reuse, recycle, repair. So yun yung mga na pwede tang pag-isipan. Dahil ko i-discuss inita may seminar kining ginibo asin sana magibuta pang mapalakop ang kaisipan na ini. Together, let us live out our call as stewards of God's creation. There can be no renewal of a relationship with nature without a renewal of humanity itself. Sa paagi ni Papa Francisco, kan mga obispo, asing kan kapadian, ang simbahan, nagpapahayag kaining pangapodan. Asin sa liwanag kan ibanghelyong ngunyan, sabi digdi, an minadangog sa Indo, binadangog man sako. An minasikwal sa Indo, minasikwal man sako. Asin an minasikwal sako, minasikwal sa nagsugo sako. Ang nagsabi, si Yesu Kristong sa tong kagurangnan. Kaya sa tataramo na ini, yung pangapodan, dangugunta, tanganing maako ta, dahi ta sisikwal, ang kagurangnan na nagsugo kan mga propeta, ang simbahan, na maipahayag ang pangapodan na sing katotoohan na ini. Tabangan man lugod kita ni San Francisco de Assis. Matindog po ang gabos. Idulot niya to sa mahal na Diyos, mamumuto na si Mayra Konama, aan sa tuyong mga kaipuhan, mga pamibi, mga agrangay, patin man mga pasasalamat. Sa lambang pamibi, kita magsabi kagurang ninanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. An Santo Papa, mga obispo asing kapadian, tanganing ikapasabot ninda sa gabos na tawo, ang pagtubod na si Kristo, iyo an aki nin Diyos na napadigdi sa pagtubos sa to, mamibi kita. Kagurang ninanyugan sa mong pamibi. Ang gabos na namamayo sa manlain-lain na banwaan, tanganing sindaman magtubod sa Diyos Ama,
asin kay Heso Kristo na sa iyang sinugo sa pagtubos sa to, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugan sa mong pabibi. An mga dukha, mga naghehelang, nagtitios, tanganing sumarig sa pagtubod sa Diyos na namumuot sa inda, asin kay Kristo na nagtios, nagadan asin nabuhay liwat, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugan sa mong pabibi. Kita gabos na uya sa misang ini, tanganing magpasalamat kan balaog nin pagtubod na inako ta sa mga misyonero sa haloy ng panahon, mamibi kita. Kagurangnan ninanyugan sa mong pabibi. Pamibitaman ang kapaingaloan kan kalag ni Nestor Rodolfo Martina Catalina Alfonso Onofre Arnel Emiliana asin Juan Sr. Pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Agadon tama ng biyaya para sa Sipcon family, para sa speedy recovery ni Moises Ramirez, ni Mr. E, asin ni Chris asin Elmer Herdebrand, pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugan sa mong pamibi. Idulot man niya to ang pasasalamat ni Nanima Ramiro asin pamilya ninda, ni Mrs. Torre, ni Jonathan Onsay, nagsiselebrate kan sindang komplianyo, ni Elaine Romano, pamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Inanyugaman sa mong pamibi, huli masana kay Yesu Kristo, sa imong aki, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Katonninungan iminawalat ko ang sakong katonninungan sa indo'y tinatao magdanay kamo sa induan kaugman ko. Ako anatang makipagulian ang sa kuyang pagkamuot sa ino itinatao. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maakumalugod kan Diyos amang makakamhan. Ako unman lugod nin kagurangnan na naatang sa imong mga kamot para sa kaumawa na asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagdudulot sa imo nin mga atang, namimibi na maninigong magselebrar kan misteryo kan krus, na para kaini mainit ng God, na nagdayupot si San Francisco, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itasan mga puso. Itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan saan, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama. Diyos na makakamhan na ding kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa makangangalas na pagpahayag nin pagtubod, kan sa imong mga santos, pinapapusog mo ang sa imong simbahan, nindanay na bagong kabagsikan, asin tinatawan mo kami nin mga urog, katotoong tanda, kan sa imong pagkamot. Dangan sa pagutob kan mga misteryo ning kaligtasan, nasasadol kami kan sayod nindang panalmingan, asin natatabangan kan sindang danay na pakiulay para sa imo, para sa mo. Kaya kami man kagurangnan kay bakan mga angeles, asin gabos na santos nagpapahayag nin pagtubod sa imo
maugmang nagsasabi, Banal, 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 ang kagurang ng Diyos in mga opo. Ang langit asindaga, panokan sa imong kamurawayan, o sana, sa kaitasan. Pagumawo na nadigdi, sa ngaranin kaguranan, o sana, sa kaitasan. O sana, sa kaitasan. Maluhod po. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod ning gabos na kabanalan. Kay ning mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espirito. Tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaakini asin tinao sa siyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkanyaman, ing kali sa singgiraray pagpasalamat si mo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, Magako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sindo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, Idi pag-ibon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod, pagkagadan mo kagurahang nan, ipinapamaretanya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikamagdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadanas sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asing kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin magdingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang simong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinabam. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglawom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay ni Santa Maria, Virhen na ina ni Diyos,
kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kaiba kan mga banal na apostoles, kaiba ni San Francisco de Assis in gabos na santos na kaidto pa nakapagaygaya sa imo. Magkani gumagin kay ras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omawasin magpamuraway si musiring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan manakakaligtas na togon na sin pinatuod, kan Diyos noon na kaugalian nangangas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon ka sa langit, Pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit, an samong kakanon sa arwal daw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalam, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kansimong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siringan ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ika na nagsabi sa simong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sindo, ang sakong katuninongan itinataw ko sindo. Ari pagilngan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan simong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa simong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasindo gabos. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace, Peace with you. with you. Kordero kan Diyos na nagpapara Kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapahara,
kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, Kordero kan Diyos na nagpapahara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami din katolinongan. Maluhod po. Uyan, Kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan, an mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong. Halaga na magtaram ka sa naasin sa kong kalag mo, umayang. Kagurangan, Jesu Kristo, namutan mo si mong banwa sa Eucharistia itinao mo ang pagkamot na sinang buhay. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, nin kakurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan na sinagon. Sarong tinapay, sarong banwaan, sarong hawak, din kakurangan, ang sakramentong mamurawayon, sa tuyang kamutan na ako. Mamibi kita. Matindog po. Kagurang na namimibi kami, tawan sa mo, huli kaning mga banal na balaog, na sa mong inako, tanganing kaming nag-aarog kan pagkamot asin sa apostol na higos ni San Francisco, magkamit kan bunga, ninsayang pagkamot, asin magpalakop kan kaligtasan, ningabos, huli kay Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasindo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo ng Diyos na makakama, na nama,
asinanaki, pati ni Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Lakaw sa mga dalanin kinapan, si Jesus naron sa mga katawan, harayo haraniman, paduman banawan, siya daron niya tungon niyan. Harayo haraniman, paduman banawan, siya daron